qanorlu inissisimanera? Tassa ukiuni siuliini ukiut ingerlaneranni Arctic Winter Gameseqartoqartarnerani takusarnikuuvugut Arctic Winter Gamesimi ukiut kikkaluarlutik peqataasut sungiusarnermik aallussilluarnermikkut inersimasuni nunarput sinnerlugu unammisartuuneq allaat angusarpaat. Assersuutigiinnarsinnaavarput maanna futsalimi nunarput sinnerlugu unammisartunik peqataasoq Ari Hermann, taanna ukiut marluk matuma siorna Arctic Winter Gameseqataavoq. Nukappiararpassuupput aammalumi niviarsiaqqat arsaatillaqqissut. Uani sapaatip akunnerani Arctic Winter Gamesimi aqqi takullattaavugut, aamma qularnanngilaq arlalippassuit ukiuni aggersuni aamma tusarfigillattaalerumaarigut. Makitsisoqareermat kalaallit siulliullutik arsamik aallartitsissapput. Isersimaqqaartut sisamat avalassimasut målmandertik tallimmiullugu maannakkut isereermata unammineq aallartissinnaanngorpoq. Tassalu finaali aallartippoq. Takusinnaavarput aallartiinnaavillutik nikerartorujussuullutik aallartipput. Tunusassanngorniaqattaarlutik. Suu. Arsaq animmat kalaallit aallartitsisussanngorput. Arsaq aasinnarlugu Nick Johansen. Arsaq inississinnarlugu aallartittaa. Ukua kalaallit arsartui assorujussuaq arsallaqqittorujussuupput, nikerallaqqittorujussuupput, inissillaqqittorujuupput, suleqatigiillaqqittorujuullutillu. Taama ukua opspillimi taasakkagut, tunuaninngaanniit aallartittartut pikkoriffigisorujussuugaat. Alaskarmiut iluatsinngilluinnaqqissaarpaat nummer 8-mik kiatilik ajunngivissumik qaangiugaluarmat. Tassalu William Storm iluatsitsinngilluinnaqqissaarpoq. Arsaq attorunaraluarpaa Alaskaminngaanneersoq. Isigisinnaasara malillugu Alaskaminngaanneersoq porlunermini arsaq assammini attoraluarpaa. Aamma isiginnaartut isumaqataanngerrattorujuusut tusaasinnaavara. Isertinngilluinnaqqissaarpaa Brian Bernhardsenip. Tassa ukunani Arctic Winter Games ingerlanerani tamani arsartuni oqaatigisinnaavara tassa uanga nammineq isinni overteknikkeritut utoqqarneqarsinnaasut tassaavoq nummer 6, Kalaallit Nunaanninngaanneersoq Niklas Kleist. Tassa aatsaat taama inummik mikitigisumik teknikkeritsigisumik takuuvunga. Nummer 8, Niklas Kleist. Taanna maannakkut arsamik aallarussuuvoq. Assut kalaallit minutsit pingasut siulliit ingerlaneranni Alaska måliinut qaningooqattaarnerujussuupput. Alaskami arsartui arlallit anginerumaarpasilaarput kisianni kalaallit uku angisoorsuunngikkaluarlutik arsalerillaqqeqaat. Suu. Alaskaminngaanneersut kinguarsimasuata Garrett Robertson Duusip arsaq assersoraa sakattarneqarmat frisparkertinneqarput. Ai, aana. Niklas Kleist. Ai. Målit qulaatilaarlugit. Una semifinalimut anguniunnikulunni tassa gruppekampini unamminerminni siullermi ukua 3-1-imi kalaallit ajugaanikuupput. Taava ima sungiusaasua oqaloqatigilerani, hai. Ilarlut. Sungiusaasua oqaloqatigileranni oqarpoq taanna kampi puigorlugu nutaamik aallartillutik. Orlugaluarluni arsaq illersorluarsinnarpaa. Nunatsinninngaanneersoq Nick Johansen sakattarneqarmat. Frisparkersineqarpoq, ajunngivissumik aamma iserteriaraluarpaa. Ukunani kalaallit arsartuini tassa aqutsisuuvoq nummer 4, Niklas Johansen. Anginngikkaluarluni kinguarsimasuullaqqippoq assut. Suu. Aamma ilani oqaluuseqqissaartarpai qanoq iliussanersoq, sumut inississanersoq. Ilaasa ataqqerpasittorujuugaat. Aamma tassa taanna pingaarutilerujussuaq unammersuarnerit sioqqullugit piareersarnermi kiap suna isumagissaneraa. Suu. Holdip iluani isumaqatigeereernissaq. Uku nukappiaqqat taamaappasipput. Suu. Niklas Kleist aqqissiilluni tassa arsartarami. Aallariasaarsinnaalluni. Suu. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. Kina sakkortuallaamik sarmeeriarsimasoq. Dommerit Paul Olsenip mianersoqqussummik taavigivaa. Isumaqaraluarpugut uanga taamaaliunngitsoq. Isiginnaartut isumaqataanngitsorujussuugaluarput. Alaskaminngaanneersoq Garrett Robertson Duty. Arsamik aqisissalluni piareerpoq. Kalaallit assersuilluaraavipput. Ait. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. Niklas Johansen. Niklas Johansenip. Periarfissaqarput. Minutsit arfineq-marluk ingerlareerput, suli isertitsisoqanngilaq. Niklas Johansen, ajunngivissumik. Målmand assut periarluataarpoq uani. Joo. Asserlualaavissarpaa. Uu, tunniussiorneqartoq. Niklas Johansen assut assiiniallaqqippoq. Alaskarmiut aallartitseriarnerminni Kukkuluttormata kalaallit arsamik aallartitseriartussanngorput. Aamma kalaallit arsartuini Brian Bernhardsen maannakkut isertinneqarsimavoq. Kinguarsimasuuvoq. Uani kalaallit aallartinnerat arsartarnermisuut aallartinngitsut malunnarpoq. Suu, siulliuffigitsillattaalaarpoq. Suu, imminnut immaqaana pissangalaartut. Neriuppunga ingerlalaaleruni katassagaa arsartarnertillutigu. Aappassaa mianersoqqussummik nittaavigineqarami Brian Bernhardsen unamminerup sinnera peqataasussaajunnaartinneqarpoq. Sakassineq siulleq mianersoqqussummik nittaaviginninnissamik naleqartariaqanngitsoq. Aappassaa una mianersoqqussummik nittaavigineqarsinnaasumik isikkoqarami taamaattumik Brianip akisunaarpaa. Suu. Tassa imaalerpoq 2 minutsit Alaskarmiut målinngippata. Arsartut ikinnerusariaqartut. Tassa 2 minut qaangiuppat alla isersinnaanngussaaq. Isiginnaartut qimmassaarsuataarput, apalassimasut pingasuinnaallutik. Dommeri sigganngippat arsaq aallartinneqarsinnaanngilaq, nalunaaqutaq unitsillugu pisoqarnikuummat. Qujanartoq, periarfissarsigatsiaraluarpoq. Målertoqarnissaata tungaanut 2 minutsit iluanni. Målertoqarpat tassa una undertal ataaseq iseqqissinnaanngortussaavoq. Ai. Tassa Kleist. Målmandi piareersimalluarpoq. Ikinnerugaluarlutik imminnut nassaarilluaqattaarput. Arsaq. Attoramiuk. Attorsimagamiuk. Taamaalilluni kalaallit frisparkertussanngorput. Kalaallit tallimaarlutik frisparkertitsereersimapput. Alaskarmiut qasseriarlutik frisparkertitsinermut takunngilaat. Ajunngivissumik måli toraarluni isertitseriaraluarpoq. Tassa arfinilissaanut frisparkertitsiguni kalaallit strafferfigitissapput. Taavalu frisparkiliornerit tamaasa strafferfigitittuaannalissallutik. Tassalu Alaskarmiut isertitsipput. Nummer 5-imi kiatilik. Skyler Parks isertitsisoralugu Alaska siuarpoq, kalaallillu arsartui tamarmiuleqqipput. Ilisimasakka malillugit siumut aallartinneqartartussaagaluartoq. Dommerit kingumut eqqumiigilaarpara. Niklas Kleist. Yes, Niklas Kleist. Torrallaavillugu isertitsivoq. Salloqittaangaatsiariarluni. Yes. Tassa ukua aamma holdeqatigiit nuannequtigilluinnarpaat måleraangamik pissusilattumik pissusilersornatik imminnut nuannaarlutik iliuuseqartarnerat. Arlalisinnerani takullatsiarparput målimiittuusup isikkaminik arsaq ittoqillakkaluarpaa. Niklas Kleist. Suli periarfissaq aamma qeqqanut inoqarpoq. Yes. Qiimmapput. Qiimmapput assut. Qeqattartuusileraluarlutik. Maannakkut. Qiimaqalutik arsarput. Aamma uku Alaskarmiut arsalerillaqqissukasiupput. Suu, assut. Minutsit 12 siulliit ingerlareerput, 12 sekundillu 30. Tassa Niklas Kleist. Arsalerillaqqippaa assut. Qeqqaniippoq. Ajunngivissumik nangiinnavillugu. Niklas Johansen isertitseriaraluarpoq. Aamma una. Ei! Ajunngivissumik inissikkaluarpaa. Atsinnerulaartuuppat. Suu. Målmand periarfissaqanngivikkaluarpoq. Tassa kalaallit frisparkiliornissartik sissuertariaqavippaat. Suu, suu, tallimariarlutik frisparkertitsereernikuugamik. Niklas Kleist. Johansen. Ei. Ajunngivippoq. Sekundit tallimaannanngorput muminnissamut. Tamarmik ataaseqaqqallutik minutsit 14 siulliit naammassivaat. Takulaarsinnaasuugaluarutsigu maanngaanniit Alaskarmiut qasseriarlutik frisparkertitsisimanersut iluassagaluarpoq. Mumimmata takusinnaalissavarput Alaska qasseriarluni frisparkertitsisimanersoq. Imaattortarami. Aap, tassa nualunngorpoq. Nualunngortarami. Nualunngorpoq maannakkut. Haalaari. Qujanartumik. Suu, qujanartumik. Ilaa. Kinguaqqagaluarsinnarlutik angummateqqikkamik taavalu aamma minutsit kingulliit qiimaqqasittorujussuullutik minutsit 14 kingulliit arsarnissaminnut assut neriunarpoq suli. Tassa ippassaaniunnguatsiarpoq unammersuarnerit pissanganarsoruttorfigisut nalaanni aamma Nuummi Illorsuaq timersortarfik unnukkut inoqangaarmat allaat aaqqissuisuni nalunaarutigineqarpoq. Isiginnaartut ilaqqissinnaajunnaartut. Suu. Tassa paasivara uani illorsuarmi inuit 400-juinnaat akuerisaasimagaluartut tassa sananeqaqqaarmat. Aap. Taava Arctic Winter Gamesertaqarnerani inissaaleqineq peqqusigalugu 900-nut qaffappaat. Sulilu inissaaleqisoqarluni. Eqqaamaniarpara assammik arsarluni pissartanngorniunnerit ingerlanneqartarneranni Nuummi Illorsuaq timersortarfik inunnik ulikkaarluinnaraangami ilaannikkut isiginnaartut 1000 angullugit Nuup maani Illorsuarmi timersortarfimmi isiginnaarrattarnikuupput. Aamma taanna timersortarfik qanoq taasariaanerpoq, anginerpaajunngikkaluarluni taamaattoq inuit imminnut qaningaatsiarlutik pisinnaagamik unammisunullu nuannisarneq nuannersorujussuarmik isersimaffiusarami. Suu. Ukiut ingerlaneranni isiginnaariartartorpassuit taanna eqqaamassaajunnarsivaat qanoq nuannerluinnartigisartoq inuit tamaviannguat illersuersuataartut avatangiiseralugit unamminerit pikkunartorpassuit uani timersortarfissuarmi pisarnikuupput. Suu. Tassalu muminnermi oqaloqatigeereeramik. Minutsit 14 kingulliit aallartittussanngorpaat. Alaska nunatsinninngaanniit inuttunerujussuusoq timersortartunilli toqqagassarpassuaqarlutik aammalu Arctic Winter Gameseqartoqartarnerani amerlanerpaanik peqataatitsisartut taamaattoq nunatsinni unammisartuni assorsuaq unammillerluarneqarput. Målimiittut ajunngivissumik arsaq peerpaa. Henning Bayer. Tassa taanna mianersuutassaq tunerlerpaat qaangeeriarneruersaaqqissaarnissaat. Suu. Taamaalilluni Alaskamiut marloraarput. Tassa pingaarnerpaaq siulliit ilaat tunuaniittuulluni qeqqata tungaanut salloqittaariartaannginnissaq. Una finalioriarmat assut tunuarsimaalaartoq kalaallit malunnarpoq immaqa pissangalaarpoq. Taannartumik uani tunniuteriarnerliorneqarmat kalaallit arsamik ingerlatseqqissinnaanngorput. Ai. Anginerugamiuna. Suu. Taamatut unammisani arsaq mikinerummat uppisiinnaraa. Suu. Frisparkiunngivikkaluarpoq. Aap. Oqinnerugami arsami siullioriaraluarluni orlugami. Tassa taamatoqqissaammat una aappaluttuligaasoq pineqannguatsiarami. Tassa aamma taanna tunerlerpaap qaangeeriarnerani. Tassa, arsaartikkuni isertitseriarfigineqarnermik kinguneqaannariaagami. Alaskamiut maannakkut arsamik ingerlatsipput. Minutsit pingasungajaat ingerlareerput. Qaangeriarnersaartariaqassooq. Narsarsuaq arsamik illersuillaqqippoq. Arit. Arit. Niklas Kleist assut arsalerillaqqikkamik. Malunnarpoq isertitsiffigineqaraangamik kalaallit arsartui appaallalaartartut. Suu. Mumereernermi muminni sioqqullugu isertitsinani assut qiimmaallaatigigamikku. Ai. Ai. Nicky Johansen. Unammisut naligiitsilerlugit. Nicky Johansen isertitsivoq. Torrallaalaavilluni tassa qeqqata tungaatigut ilini atorluarlugit saassussigami tassa ajunngivissumik naammassivaa. Tassa taanna qiimmaallaqqinnertik atorluartuugunikku suli. Suu. Ulluni siuliini takutitsilluaqattaarnertik atoqqiinnariaavaat. Aamma. Uku Alaskarmiut tunuaniittut aamma nakuupput. Qiimmaallannini tassa atorluarlugu iluaqutigingaatsiarpaa. Alaskarmiut angutikkamik ulapilersooqqajaangamik taanna kalaallit aamma iluaqutigiinnariaavaat. Suu. Assut toraarluaqattaarlugit kalaallit tunioraatilerput massakkut. Suu. Qanittuararsuullutik kissimaneqaraluarlutik imminnut tunilluaqattaarput. Una dommerininngaanniit pingaartinneqartorujuuvoq aamma arsaq indsparkini arsaq uninnganissaa. Taanna kukkussutigineqaqattaalaarpoq. Oh. Målmand tassa passakkaluarpaa. Pissanganarpoq. Joo. Nalunaaqutaq unitsilaarneqarallarpoq. Qanoruna pisoqarniartoq. Isiginnaartunut immaqa dommeri siggaqqaartussaavoq. Isiginnaartunut immaqa illuallatsilaarniarlugit. Aammalu Alaskami arsartuusup illuallalaarnissaa pillugu nalunaaqutaq unitsiallanneqalaarallartoq. Ajunngivissumik tunioraallutik periarfissarsiorput. Takanna nummer 8-mik kiatilik Alaskaminngaanneersoq assut kinguarsimasuullaqqippoq. Joo. Willem Storm. Aana. Aana. Ai. Periarfissarujussuaq. Periarfissarujussuit takkullattaaleqaat. Suu aamma qasulinnguatsiaramik Alaskaminngaanneersut. Søren Pele Lynge una aatsaannguaq isertitsigigalluinnaqqissaartoq. Nuanneq isiginnaartut taamatut qiimmassaalillaraangamik. Tassa. Usi isiginnaartut eqqariarak aamma, Landstræneriasa eqqaagaa fordeleqarnertik atorluarniarsariniarlugu. Tassa kingullerpaasa naalleramiuk torfertussanngortippaa aamma tassa. Alaskarmiut aqisillaqqittukasiupput nummer 3-nik kiatilik takanna piareerpoq Garrett Robertson Duty. Qaunioqit. Målmand qa. Yay! Ai! Arsap utersaarnerani Alaskarmiut Jordan Greenertaata isertippaa. Suli piffissaqarpoq. Suli piffissaqarluarmat ulapilersornereersaarlutik arsaarsinnaagut suli angoqqakuttoorsinnaavaat. Ilaana. Minutsit arfiniliissuit suli piffissarivaat. Målimiittuusup Henning Bayerip målip illuatungaa qimattuussisinnarlugu straffertoq pisariissualaavikkaluaramiuk. Niklas Johansen tuniniarlualaavikkaluarpoq. Illuarnerusussaammata dommeri siggaqqilaarallarpoq. Sekundit pingasut ingerlareerput. Kalaallit arsamik aallartitsisussanngorput. Ai. Minutsit qulissaat maannakkut ingerlavoq. Alaskarmiut maannakkut. Tassa una unamminerup ingerlanerani Alaska siualaaqattaarpoq målit napasuat eqquinnarlugu uani. Alaskarmiut assut pikkoripput. Aamma piareersarluarsimallutik. Ai, isertigalluinnaqqissaarpaat. Målmandip siaarsinnaanini tamaat siaarallartilluni asserpaa Henning Bayerip. Frispark aappaluttulertiinnariaavoq isimmikkamiuk. Mianersoqqussummik aamma kiineqartariaqarpoq. Una nummer 8-mik kiatilik sakkortoqataanik sakatsisoq mianersoqqussummik. Suu. Nunatsinninngaanneersoq tunineqarnikuuvoq uanili taanna Alaskarmioq suneqarami. Alaskarmiut sakkortuumik presseripput. Minutsit 11 ingerlareerput. Alaska siuaqqalaarpoq. Sekundit sisamat ingerlareersimappunngooq. Kalaallit aatsaat taama presserneqartigitillugit takuakka ajornartorsiutigivaat. Suu, qanittuararsuarmik paarineqaramik tuneraanniarnerminni akornusersortillutik, tassalu Alaskamiut maannakkut sisamaraarput. Minutsit marluinnartut unamminerup naammassinissaanut. Tassa taanna takuarput unamminermi aallarniutaasuni arsarluarluni takutitsilluaqattaarnerup kingorna finale allaanerusuaannavippoq. Suu. Tassani pissanganeq. Ilaat takkuteriasaartarami. Ai. Niklas Kleist. Niklas Kleist ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Arsalerillaqqippoq assut Alaskamiut. Suu. Arsamik unitsitsillaqqeqaat. 1 minutsiujunnaartoq. Anguminaattorujussuupput massakkut. Suu. Sekundit 25-annanngorput tassa. Assersuutigisariaqarparput Alaska angutit inuusuttuaqqat nukarliit finalerneranni pissartanngoraluttualersoq. Uani kalaallini arsartuni massakkut tempo amigaatiginalaarpoq. Tassalu finale naammassivoq 2016-imi Arctic Winter Gameseqarnerani angutini inuusuttuaqqani nukarlerni Alaskaminngaanneersut pissartanngorput. Ulluni siuliini nukappiaqqat nunatsinninngaanneersut takutitsilluaqattaaqisut. Uani takutitsilluarsinnaanertik tamakkiisoq uani unamminermi angunngitsooramikku taamaalillutik ajugaaffigineqarput. Taamaattoq sølvinnattaavinik aamma pilluaqqorujussuarpagut nunarput sinnerlugu unammisut Brian Bernhardsen, Henning Bayeri, Luca Broberg, Mika Jensen Thyssen, Nick Johansen, Niklas Johansen, Niklas Grønvold Kleist, Samson Kleist, Søren Pele Lyngilu. Nunarput sinnerlugu sølvinnammata ilaqutaallu pilluaqqorujussuarpagut. Alaskalu aamma kuultinnannerani pilluaqquarput. Taavalu nalunaaqutaq ataatsinut unammineq tulleq aallartittussaavoq, arnat inuusuttuaqqat angajulliit unammersuarneranni ajugaanniutivinneq tassani pissammat, tassani unammissapput Alberta North aamma Alaska. Taakku aallartilaarpata Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik malinnaasitsinerput nangikkumaarparput, maanngaanniit nipangerallalaarpugut. Kalaallit aamma Alaska unammissapput. Jace! He heard you, dude. Yeah, I know. I was gonna make fun of his phone shirt. Gold medal match, junior female between Alberta North and Alaska. Players for Alaska. Number 9, Tattoo Wills. Miksersaam timersortarfimminngaanniit malinnaanerput maannakkut aallarteqqipparput. Arnat inuusuttuaqqat angajulliit ajugaanniutivittussat erniinnaq aallartissapput. Aajukulu Alberta Northiminngaanneersut arsartussaasa aqqi. Taakku målimiittoraat Taylor McDonald, ivalassimasuullutik Ashley Dillon, Vanessa Lewis, Michaela Hughes, Mariah Kello, Raina Kickbush, Bailey Ricard, Jamie Gomery, Kennedy Graylu, sungiusaasorivaat Katie Spadel. Taakku unammissavaat Alaskaminngaanneersut. Taakku tassaapput Marlena Romanov, Kayla Duncan, Katerina Divasi, Shalina Koller, Alexander Ott, Brianna Majors, Rebecca Whitner, Tatum Willis, Shaylen Caesar. Sungiusaasorivaat Robert Divasi. Immaqaana arsartut ilaata ataataa. Unammersuarnerit ingerlanneranni kalaallit inuusuttuaqqat angajulliit semifinalemi ajorsarnermi kingorna uani finalimut angutinngitsoornikuupput. Taavalu tassa Amerikap nunavittaata avannaamiut uani finalertussanngornikuullutik. Unnugu naggataarnersiorneq tassa pisussaavoq Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi Inassivimmi naggataarnersiortoqareerpat ingerlaaqatigiillutik Katuap kulturip illorsuata Katuap silataaniittoq nikumatitaq qaminneqareerpat qummoortartoqartussaavoq Nuutoqqami. Uani unamminermi aqutsisuussapput Allan Eriksen aamma Joshua Poulsen. Allanniunngilaq, aakanna Allan silataaniippoq, una dommerip aappaa ilisariinngikkiga. Joshuasoq aappaa takusinnaavara, tununngagami aamma takusinnaannginnatsigu. Makitsinermi Alberta Northiminngaanneersut tungujortunik kiatillit arsamik aallartitseqqaartussanngortinneqarput. Tassalu dommeriusup siggarnissaa utaqqiinnarparput. Suli unamminerit ualimanna ingerlaqqittussaapput. Uku finalertut naammassippata angutit inuusuttuaqqat angajulliit finalertussaapput, tassani nalunaaqutaq marlunut unammineq taanna aallartissaaq. Kalaallit Alaskamut tassani unammissapput. Taavalu ullumikkut illup iluani arsaannermi unammineq kingulleq. Tassalu unamminerit 80-issaat uani sapaatip akunnerata ingerlanerani tassani Naammassippat kikkut pissartanngorumaarnersut paasineqarumaarpoq, tassani unammissapput Saamit aamma Yukon. Saamit niviarsiarartaat aamma arsaatillaqqissukasiupput. Takujumaarparput ullumi nalunaaqutaq pingasunut aallartippat qanoq takutitsilluartigiumaarnersut. Ukua Saami arsaq finalertussaq arnani, niviarsiaqqani. Kalaallit unammigamikkit assorujuk pikkorinaarpakka uanga qasujaallutillu sakkortullutillu piareersarluarsimallutik arsartaramik. Uani unamminermi kikkut arsamik tigummisuunerunissaat suli malunnarsinngilaq. Maanna tassa minutsi ataaseq sinnilaarlugu ingerlareersoq Alberta Northiminngaanneersut isertitsipput. Nummer 4-mi kiatilik Katerina Devasi, naagga Alaskameersoq, taanna nummer 4, Alberta Northiminngaanneersoq Vanessa Luz isertitsisoralugu. Alberta North siuarpoq. Uani finalemi måli siulleq assukkavoq. Suu. Allanut naleqqiullugu. Tassa aamma ilanngullugu eqqaasinnaavarput siornatigut kalaallit niviarsiaqqat nukappiaqqallu illup iluani arsaannermi angusarissaangaatsiartarput.